Vivi atuia o tou ia Iova, wala au atuia I lona suafa, Yo tou whailo atu inu uma, mea na whai. Ia pepese o tou ia te ia, Yo tou whai pesenga ia te ia. Talatala atu ia o tou, Iona wavenga umalava. Yo tou mita mita I lona suafa pa ia, Ia ori ori loto, o sa ili, ia Iova. O sa fia finga, malangona, mamanatu ia o le Faisalamo, Fapeona vivi ia tuai lona anganga, lona loto, e vivi atu I le suafa pa ia o Iova. E wha manu ma whaafitai atu, ia Iova o le atua soifua, o le atua pa ia e toa Tasi. Ia ori ori ma mita mita o tātou anganga, e tātou te vivi, ma tātou whaafitai, ma tātou whaamanuina le suafa pa ia, o lo tātou atua o I le langi. Le atua le tamā, le atua Iesu Keriso lo tātou ali I whaola, le atua le anganga pa ia, ia vi ia lava ia e whaavavau, e whaavavau lava. E ori ori ma fia fia le loto ma le anganga, e Faafeiloaiga Faapitoa tuai le Taitai ao, I lau sisunga, pasta wili papu, Faapea le whalitua I atiana ma le nofo alo, wa whaamalo lava le soifua, whaamalo le tautua I le atua, malalana ngā luenga, wa whaamalo au auna, whaamalo on sai, wa whaamalo toa, vi ia le suafa pa ia o le atua, ave le vi inga o I le atua Faafeiloaiga atu ia te uto uma, vi ia lo tātou atua I lo nanga le lei ma lo nā lofa, I lo na autausi o lo whapeo na pui pui ma la vea iai, lau sisunga I le Taitai, ma le wharitua, ma le nofo alo. Faafeiloaiga atu le mamalu o le maave ese o le au whaingaruenga pa ia o le atua, I lea I tu, ma lea tafa, o le ngaruenga le atua I lea nei lalolangi, Faafeiloaiga atu I lo o tau mamalu, a mai to finga ese, o le au whaingaruenga, ia Faafeiloaiga atu ia te o tau uma. Faafeiloaiga atu le maave ese o le ngaruenga so fitu sa moa tuto Tasi, I so o seitu o lo tau au auna, manopia iai, ia ma whapea o na ngarurue, ma tāpua I atuai I le tātou atua tolu Tasi pa I o le langi, a toa ma le nei lalolangi, ma laloifo le nei lalolangi. Whaalua se Faafeiloaiga, ori ori ma fia fia e Faafeiloaiga atu le mamalu, si o tātou atu nupele o Samoa, o Maua mai le nei ala leo ma whaafonga mai le nei Sauniga, whaamanui atu ia te outou, la outou whaafonga anga, ia whaatasi atu le tua, ia whaamanui a tele la outou whaafonga, I le nei tae ao. O maia, tātou vivi atu le suafa lo tātou atua, e ala I vi inga, o la tātou vi ia whaatasiai ma le au whaipese, o le ala tātou langinda le vi inga, mo I tātou I le nei tae ao. Yeah.
Faafeitai lo mātou atua siri ese o lo e afio mai le langi. Vi ia lava lo sua whapaia e whaavavau lava. Faafeitai tele ia wanoa to a file mu e mawhai ai o na mātou a whangangana ina ma whaaleo ina a fionga paia o lau afio. O fe au a lau afio mai le langi. Mātou te talo lea vi ia lava lo suafa faafeitai lo wangarilei. Mātou ole lei lo mana e mawhai ai o na manino ma malama o ua fionga. Mātou te talo lea tua whaamone i lo wanganga pa ia soani mai. Ina ia manino o le fola o le sona i le nei tai au. Whaamanuia mai oelo mātou atua whaamanuia i le lātou whaafafonga. Vi ia lo suafa Yesu e whaavavau lava. Amen. O le tātou le sona, o le a maua le isaia e ono, a olona whai upu mua. O le tausanga na oti ai le tupu o usia. Na uilo ai le lii o afio i le nofo lii silisili ma le maualunga. O na pito ofu foi, na tumu ai le malu. No ua mai leo le vaenga mua lavo le whai upu, e whai lea ma autu o le tātou le sona. Whapea, o le tausanga na oti ai le tupu o usia. A whai watu usia mai le amatanga o le mata upu e ono e Isaia, le tausanga na oti ai usia, o lona winga, e tatau o na iai se le sona taua. E tatau foi o na iai sona luinga. E tatau o na iai se fe au taua, e au mai mo i tātou, i le taimile nei ua tātou iai. Maile, o le tausanga na oti ai le tupu o usia, o le tila mo, e fitu fa'o. Le vala le fitu fa'o, ma le tila mo fitu toluiva, o le taimili na o whaamaumauina, na whapea o na maliwai, le tupu lea o usia. E tolu fesili, e whaamanino ai la tātou mata upu. Fesili mua, ai se ana oti ai le tupu o usia. Lua, na whape fea o na oti le tupu o usia. Tolu, o le a se ao ngā, o le oti o usia, mo i tātou. A sina tala pu'u ia usia, le tupu e yuta, o usia, o le atalii o ia, o amasia. O amasia le atalii, o ioasa, o tupu umaia. A wha solo mai, ia tā vita, se ia o mai ia amasia, o lona winga, amasia o le tupu lona sefulu, a usia o le tupu numera sefulu ma le tasi. Sefulu ma le ono tausanga o usia na wala awina ai o ia e whai matupu o yuta. E lima sefulu ma le lua tausanga na avea ai o ia matupu o yuta. O le winga o le ingoa usia, the Lord is my strength. O le atua o lo'u malosi. Po Yehova o lo'u malosi. O le vaenga mua o le tātou le sona. Ai se ana oti ai le tupu o usia. La whaanga ina pere le upu na oti. Le anga o rea mai le tuspa ia. Ai se ana oti ai le tupu o usia. Lua le nofa i ngā tupu e lua sifuru ma le ono. A olona fai upu e sifuru ma le ono. Ua maa losi o ia, o na wha maualunga ina lea o lona loto. E i uai i lona malaia. A wā uai anga sala atu i a Yehova, lona atua. Walu atu ia i le malu o Yehova, e wha mu ai me manongi, i lunga o le fata e wha mu ai me manongi.
A e whaitau mai i le whai upu mua se i o mai le whai upu se fulu ma le lima, o le whai upu e whao le lua le no whai ngā tupu le lua suma le ono, whai mai ua savali usia i le ami o tonu i luma o Iova. Whai mai le whai upu e lima, o mea malawai o le atua i usia i le atua e whaamanuia le atua. O lona winga, e talia fia e le atua, ma whapeona whaamanuia ai le atua. O le soifuanga ma le olanga o usia, i lona tūlai mai o ia o le tupu o Utah, sa mafuta fatasi ma le atua, sa whaalango lona soifua i le atua, sa wheoa i ma le atua, na whaamanuia le atua. Na mawhaia ia usia, o na māloi o na fili, tauina le taua. Na whaapea o no mai aisa amoni manisi a malo, malato au mai le taulanga ia amsia, ia usia. E o ringa lua ina o le whanua, sa whaapea na iei le whaamanianga le atua, na iei le whaamanianga le atua i fuafuanga o Autau. E lua afe, ono se lau a li sili, a li, po matai sili, whai mai o toa marolosi. Na tufa ma whapena watu e usia, e whai tai o Autau. E tolu se lau ma le fitu afe, 5 se lau la tou, na filifilia o mo fita, sa whapea o na tufa i matai nei e lua afe, ono se lau. Na whapea lea, o na maua ai se Autau malolosi. Ma avea ai Utah o se malos. Na fausia olo i lunga o na pā, turi manu o pā, fausia ai olo. A wale leoina, ma le puiina, o le ai o Yerusalema, ma le nuu o Sayuta. O ia mea uma, na wa ai le whaamanuia o le atua, ia usia ma le malo o Utah. Whai mai le whai upo se fulu ma le ono, ua malosi o ia. Ua tupu lo na malosi le tino. Ua tupu lo na malosi le mafaufau. Ua ia te ia foi le poto ma le atamai. Ona whai mai lea, ona wha maua lunga ina lea o lona loto. E i uai i lona malaia. O le wha maua lunga ina o lona loto, o lona winga, ua le o wha maua lunga ia filisitia po se malo, ai ua wha maua lunga ina lona loto, i le atua, whawhena i loa. A ua ia anga salatu, ia Iova, lona atua, o le ale anga sala a amasia, a usia, o le anga sala a usia, wa alu atu i le malu o Iova, e whaamu ai me manongi, i lunga o le fata e whaamu ai me manongi. Usia o ia o le tupu, na filifilia ma walawina whaau whapitoa e le atua, e whai matupu o Sayuta, a toa ma Peniamina, le tupu i Yerusalema. Peitai, o totonu e le malu, ma le whaamuina o me manongi, e le o iai le pule le tupu. Wa iai la tou, ua filifilia e le atua, e ngā rurue i totonu o le malu. Whai upasuma le fitu, o na muri atu ai lea i a te ia o Asalaia, le Faitaulanga. A toa ma Faitaulanga a Iova, e toa valu ngā folu whaatasi maia, o tangata loto te tele. A o alu ia usia i tutonu le malu e whaamu me manongi, a e muri atu ai lau Faitaulanga, ina ua iloa atu e lau Faitaulanga. A whai mai o Faitaulanga a Iova. Manino mai lava le au mainga, le afionga pa ia le atua, o Faitaulanga a Iova. Luna winga, e iai nisi Faitaulanga e ese. Ai o Faitaulanga a Iova, whai mai o tangata loto te tele. O lona winga, o tangata e toa o lato loto. Tangata na walawina whapitoa e le atua, e ngā rulue te tonu, o le malu.
I se mea tātou te loa ai, se le tala le fionga pa ia le atua, e iere e se senga o faitaulanga. O le nofua inga atupu, e lua le nofua inga atupu, e se fulu ma le valu, na iei na le tala. Lau faitau atua ono le tātou taini. Ono le tātou taini. Whai mai dea, ua mahafuta a apo le tupu o Israelu, mai o se fatu le tupu o Utah. Whai mai ua whepa iai o la ngafa. A o la mahafuta whaatasi se aso. O na whai atu leo apo ia Iosefatu. Iosefatu. Tate o e tate o e tau mala mota kiriata. Whai mai le tali a Iosefatu, le tupu o Utah. O lo nu whape ia o lo nu. Whape na fo i lo nu. Whape ia o lo nu. A e whesiri atu ia Iova. Po le ase tali a Iova, pe tate o pele ai. Se yo faitau atua. Le foi upu lea, fai upu e wha, wa fai atu foi Iosefatu i le tupu o Israelu, se i e sa ilia, i le aso nei, i se a fionga mai a Iova, o na wha poto mai ai lea, e le tupu o Israelu, o le au perfeta e to a wha se lau o tangata. Ma ua whai atu i a te i lātou, pe mātou te oa e ea i rā mota kiriata, e tau e le taua, pe aua, o na lātou whai mai lea, ma liua e ia, a wae tuina mai ai, e le atua i le tupu. Wha se lau perfeta, a perfeta nei, o perfeta pa ala, perfeta i foi tupua, ele ni perfeta ale atua, ai o mai whaatasi le latou tali, wha se lau perfeta, ai tali whaatasi le tupu a apo, whai mai maliua e ia, e tuina mai e le atua, le maro, o fili, ia te oe, la mota kiriata. E i foi tupua, e au nei tupua, ai whai mai le latou tali, e tuina mai e le atua. Tau te sila fier me re tupu sa moa SISDAC, whapea fo isi o tātou atunu u Samoa. E ti ngā ana i foi tupua, le au na le faitaulanga po le whai au le whenga inga fōu. E ti ngā ana i ai loa e le Usita'i le tua, a e le manao, e tau ia o se faitaulanga po se whai au, a seisi, a se tangata, po se karizitsia po seisi mea. E ti ngā foi na mio le hanga ma whai e tangata le sala, ai musu e tau ia o se tangata satani. E manaoa e taua ia o le tangata o le atua. Da toe whai atu role o Iosefatu. A apo, e re aise au na le atua. E re aise profeta le atua. Ai whai mai a apo. E iai o lo toe to Tasi. O le tangata e ingoa ia me kaio. Ai o te ino ia te ia. Awana te lewa valo maia ni melelei, na meleanga. Whai meia Iosefatu, aua, le whetalai mai whapere tupu. Aua. Ai au mai, o na hanu lorea, sila. E tau mai ele perfeta, mea e whina ngalo aile atua, ai whai mai a apo, o meleanga. O le mele nai, ita ngata, pe a vatu e au na ele atua le tala le leima le whi au e olai. Meilea, alu lole ole au na apo e a ami. Ai ratu whai atu i a me kaio. A e alo atu, wa Tasi le upo perfeta uma. O le upu le lei. Aia e tali atu fo i whapena se upure lei. Sauro lea. Ua tu atu i ruma o apo. Whai atu apo me kaio. Lea se whetalai ngā lea tua. E mātou te o atu e tauri taua mala mota kiriata. Whai mai le tali whaanatina mai kaio. A whiua e ia le tupu. E tuina mai e lea tua. La mota kiriata.
ia te oe, yo lima. E ilo le leia apo. E leo le tali lea. Na toe fai atu lo lea a me kaio. E foi faafia no o fai atu ia te oe. A le tali. Fai mai loa lea o me kaio. A apo. Wa ova ia tu i lunga o le maunga. A i le lafu maa moe. Wa taha pe ape. Wa le ai so latou taitai. Ona ita i leo apo. Ma whape atu ia Iosefatu. O te lei fai atu e ia te oe. E na te lewa valo mai e te au se mele lei. Na meleanga. Fai lo mre tonga fiti a apo. O fai tonga fiti. Aisha, langa i loa le lei a apo. Sa o le mele fe mei el perfetta le tua. La le tonga fiti ua fai. Fai mei loa apo a Iosefatu. Ofu oile ofu tupu. Au, o le au ofu ese. E loa le lei a Iosefatu. E tuli loa mei loa mota kiriata. Fasioti tupu. Ai, nao atu, wa tuli mai nei loa mota kiriata Iosefatu. Ai fai mei wa Iosefatu. O fiola. Maharu sola. Taitai. Fai mei na so ona whana e se tasi o fita. Loa mota kiriata le u. Taitai mai ae le atua le urina. Sa ua hati le fatufata. O apo. Wa umare taua o ta ape. Wa le aise taitai wot. SISDAC. E se. E se le upore au na le atua. E tinga. E tinga le whafofonga le tupu. Le hanga leo le mea na yelo na loto. Ai sao ma wha maoni a fionga le atua. Ana Usita'i le upu au na le atua. E ola. Ai ua le Usita'i. Ai na tau atua e le fionga le atua. Na iu. I le oti. O inara i loa ai. E iai ese au na le atua. Ese faitaulanga le atua. E iai foi faitaulanga ese. Ese perfetta le atua. Ma perfetta pa ala ese. Le la ua fai mai ele mau. Fai mai o faitaulanga a Iova. E to a valunga fulu fatasi maia. Una valu sul martasi. E fautua ina le tupu. Usia. Ai le ma faina soilo na loto. SISDAC. Wa fia ni fai fe au angaru lue atu i lo soifua mo lo wola. Ai uma ai le ma faina suia. E le ma faina liua. Fai mai lea o fai fe au po o fai taulanga a Iova. Fai fe au loto titele. Toa. E le ilo fefe. E le ilo solmuri. E le foi. Po le ale ma malu ma le maua lunga le tangata. Po le alo na matautia. E le ma fede foi. Ave. Le upumoni ma le tala le lei. A le atua e whaola inai. Lua le no fua inga tupu e lua sifuru ma le ono al foi po su ma le valu. Ona la tau te lea ia usia le tupu. O le mea mua le na fai taulanga to toa Iova. Na te. Ta ofi. Usia aua. Aua e te faia. O lona lua. Wala tau whape atu. Usia e te lea ia ona wha mua me manongi. Ia Iova. Usia o le tupu o yuta. Wha longo ia yuta. Usia fa manuia le tua ia polkiki in vala winai o polkiki le lei awara manuia o yuta. A o to tonu le falefta fa i malu le tua. Usia e te rea ia o na fa mua me manongi. Le hai e te le faia. Uputu usao au fai taulanga loto te tele. E rei fefe rei fa au le o lea. Ai na tau sao tu lava usia e te lea ia. Ana se
ano se perfeta po se faitaulanga sa mo au fa pe atu usia se me na tu ele suoe I manu au fa pe na atu pe ana o se faitaulanga sa mo tere ia aisa totoa loto ere fefe e tau atu ia usia tupu fe meile melo ne tolu a ole au faitaulanga ole fanaunga arona ua whaapa iaina I latou e whaambu wai me manongi. Usia, e iai whaitaulanga ua whiriwhiria e lea tua, whapitoa e lea tua, e tutu te tonu malu I luma o lea tua, latou te whaambu ina me manongi. Ai ai se me mana o ai oe usia e whai, I le wā oe ma lea tua, o mātou te whaia mo oe. Ai lea ia oe ona e whaia. Ai iai, whaitaulanga ua uma ona whaapaiheina. SISDAC, e ao ai whaitaulanga po au whaingaruenga whaife au, to tonu al SISDAC, ona soifua whaapaiheina. O le leo tae ao, le nei vaiaso ma le vaiaso ua nei masina, o le soifua whaapaiheina. O le vaiaso le nei, e iloa I lou loto, le soifua whaapaiheina. O le vaiaso ua tuanai, e iloa I au ngā ruenga e whai. O au mea e whai, e iloa ai lo soifua whapaiaina. E iloa I te tonu le malu o le atua. O lo unga lue ai le whaife au, e ola whapaiaina. Whapaiaina uma mea e whai ai te tonu le malu I Sauniga I le atua. Lona wha, ma liu e se ia oe, I le malu. Awa ua e anga sala lava. E le I fefe lava whaitaulanga ai ova e tau sao atu lava le tupu e usia wa e anga sala lava I ai ova whai mai lea e le o ai I a te oe se mamalu mai ai ova le atua vai lo mamalu matango fie na o mai e le atua e te tu ai a e whaia na sala lea usia e oina le oia te oe se mamalu. E oina pei ai o se tamaititi au le pei o se tupu o saita. O mea lana e to na whaiere e whaitaulanga loto te tele. Tau sao atu ia yuta. Te lua tau atu ia I le tupu a yuta. E te lea ia. Wa ia ila tau o whapai aina. Alu ese turi ese malu. Ele ngata I lea. Ta watu iai wang sala. Ina ne ile o ia te ia. Se mamalu. O le whai upo sumareiva. O na ita ai leo usia. Sailona 5 leipu e mu ai me manongi. O lo ita o ia. Ile au whaitaulanga. O na tupu lo lea o le pela. I lona muahulu. I luma o le au whaitaulanga I le whale o Iova. Tafa o le whata e muai me manongi. E whai atu le au whaitaulanga I ausia e alu I fafo. E alu I fafo malu. Ina ne I le o ia te ia se mamalu wa ia whaia le angsala. Ai whai mai a ita ai le whai ia le tupo o Iuta. Tō tā mai e le loto usia, a whai mai o laina te uina le ipu e whaamu ai me manongi. O rono winga, na tongi I lalo. A whai mai ua ita e le au whaitaulanga. A whai ua ita e le au whaitaulanga, o rona winga, o upu lei, e upu marolosi, wa ia lafo le au whaitaulanga. O na whai mai le o le mea ua tupu, wa vai atu, ua oso mai ai le ila le pela, I lona muau. Ona fisiri la, se ale mea na o tiai usia, mua. Wha maualunga lona loto. E le fia le atua I le loto wha maualunga. O le anga sala o le wha maualunga, lea nā lai o nā fuana oti. Lua, ita I le au whaitaulanga. Au whaitaulanga ai ova. Mafuai ona le pela o ina na mafuai ona oti. Whai mai whai pue lua sifulu.
Ua va i atu i te ia a salaia le faitaulanga sili. Ma le au faitaulanga uma, fa auta foi, ua iai i te ia le pela i lona buahulu. Ona la tau tuli atu ai lea i te ia ai le mea. O ia foi ua whata alise o na alu i fafo. A ua taia o ia e Iova. Nei loa e usia ua le pela. Fa me ua whata alise o na alu i fafo. Ua tuli i fafo. Tuli i fafo ele au faitaulanga. Fa me le new King James Version. Fa li winga o tuli na i fafo. Fa me get out from the sanctuary. Alu i fafo. Ua tuli i fafo. Ele au faitaulanga loto te tele. Ua pei esta mai titi talu ailo na fa maua lunga i luma o le atua. Ona fata alise le i fafo. Sa tatau na fata alise i fafo le taimi na fai atuai mua le au faitaulanga. Ua e anga sala alu i fafo. Pei ta ina ita le faitaulanga le fai atu fa pena le au faitaulanga. Se ia o ina taia e le atua. Vaenga muri na fai mai ia i le mau. Ua taia o ia e Iova. Ai a fai fe au. Ai a perfeta. E tu tusa uma e a perfeta i le ingoa. Wa fai fe au i le ingoa fai fe au. Le tala ia Miriama. Numera es furma le lua. Fe mei na mui Miriama ma alona ia Mose. Mui. Ala e whaafafonga le tua. Fe mei e na o Mose ea e whaafafonga i eile tua. E whetalai i eile tua. E whetalai mai fo i le tua. Ia ta ua alona Miriama. Whaafafonga le tua fe mei. Vela au mai lo le tua Mose. I o tau o mai ma alona Miriama i luma o lea. Fai manman, whalewhitawhai. O no atu lo lea. Ai fe mei ua sau lea o whani utu o Iova lea. Ua tu luma le manman. Ma ua whetalai mai. A whaia i eise pero wheta i te tonu o Israelu. O te whaai loa i a te ia i whaaringa. O te tautala fo i a te ia le miti. A o Mose lau au auna. E ma te whaafisanga i lava. Ma tala noa mai a. Tala noa mai Mose o tala noa atu. O te tala noa atu a tala noa mai Mose. Ia wha mai lorea. Ai se a ua lua le fefe ai. Ona lua fai upu i la ua. Au auna. Se a lua le. Wha mai a waru ese nei le ao whani utu. Ai whafua se ina vai atu i fōringa o Miriama. Ua le pela. Ona ole atu loa lea o alona ia Mose. Ia e ole atu i le atua. Ia e vala au atu i le atua. Awane e ave sea le pela ia Miriama. Fe meri fai pasu tolu. Ona alanga atu ai lea o Mose ia Iova. Ua faa pe atu. Le tuae. O te ai o iatu ia te oe. Ia e faa malolo ia te ia. Fe meri talia le atua. Ona feta laima iai lea o Iova ia Mose. A fai ana fe anu lona ta maa i ona luma. Pe ua le maa ea o ia i poe fitu. Ia punitia o ia i tua o le tonga ala wapi i poe fitu. E muri ane, ona toe a talia mai le ai lea o ia. Mai ana wheanu lona ta maa i ona luma. If her father had put spit in her face, o lona winga ana wheanu lona ta maa i ona whoringa. E ave tua e mai tua tonga la wapi e fitu po. A uma ona toe foi mai ai lea. Mose, a ole a lo loa. Ole le pela nai whoringa o Miriama. Ole wheanu ai. Ole wheanu o Mose, ele ai. Ole wheanu lona ta maa, ele ai. Al wheanu ai, wheanu ai Iova. SISDAC. Le pela, ole wheanu ai Iova, aisea. Mui ma fai upu. Au na foi o le atua. Ai fai upu i le na filifilia. E le atua.
O le vahenga lona lua, na whape whea o na oti usia. Na whape whea na oti usia. Lua le no wha inga tupu e lua sumale ono anu whaipu e lua sumale tasi. Sale pela usia le tupu. Wa o le aso na oti ai. Ma ua fale e sea o ia. Ina ua le pela. A wawa whaate e seina o ia i le fale o Iova. O io tama. Fo ilo na atali i na pule i le ainga o le tupu. O whaamasino e ia o tangata o le nuu. Na whape whea na oti o ia. Na oti ina ua taia o ia e Iova. Na oti ina ua le pela. Aisea ona o lona whaamaua lunga i le tua. Ua tango i mea e le tango i ai. Ia u whapea foi lona ita i le au Faitaulanga. Na whape whea na oti a ua taia o ia e Iova. SISDAC e le anga le mea le whaamaua lunga. E le anga. E le anga le tango le tangata e ma le tuo le tangata i le mea na te le whaia. I le mea na wala winai ia e le tua. Whaia le tangata mea na whaia. Wala winai o e le tua. Pe le upore tua ia sapakuka e lua tu le mea e te leo leo ai. Ma e tu le olo. Tu le mea na wala winai o e le tua. O na manuia i lava lea. Ai au le wha maulunga. Au e te au na ma le wha maulunga. Whai le mea na wala winai o e le tua e te tu ai. Au e te hita i le au Faitaulanga le tua. O le mafua angare na lai o na oti o sia. E si kieru e rusuru lua na whaipu suma le wha e la vā e lo loto. E maro losi e au lima. I le aso o te wha sala ai a te oe. O a ua Iova. Ua ou whai atu ai. O te whaia lava. O lona winga a whaia i ei nisi. A SISDAC po sa mua foi. O lo whapena o na winga whapena pe o usia. E le leila tātou whaamaua lalo i luma o le tua. Awa e le marolosi o tātou lima e mwhai eun tātou te te atu. Le toa sā o le tua. O le vaenga lo na tolu. O le a se au ngā o le oti o usia. Mo i tātou. E te tauna iei se le sona o ngā. Mua Peteru e lima, anon whaiupu e lima. Ia whaapea o tau taurelea. Ia usi Usita'i i Toeaina. Ia usi Usita'i o tau uma, lava. O le Tasi i le Tasi. Ia ofu o tau le loto Maua lalo. Aua e te e atu le atua, i e wha Maua lunga. Ae fo ina mai le lofa tunoa i e wha Maua lalo. O le a se le sona o ngā. Le a leo ngā mo i tātou. SISDAC e le anga le wha Maua lunga. E so se tangata e wha Maua lunga lona loto. Whai mai le fionga pa ia le atua e te le atua i le tangata e loto wha Maua lunga. Ae fo ai mai le lofa tunoa le atua i le tangata e wha Maua lalo lona loto. O le sona o ngāle nā mo i tātou. La tātou au nanga ma le tātou whaatantari atu i le tua. Taime o whaafita uli wa e soifua mo wolai. Wala unga mai ai tātou le pu ma le sasa. Ave ese le whaamawalunga o le loto. Ai whaamawalalo o tātou loto. E te le tua. SISDAC le tangata e loto whaamawalunga. Ma futa le atua me tangata e loto whaamawalalo. Se le sona o ngāre nā re oti o usia. E tele tau sanga to e tupu ai usia tonu o yuta. Ai pa ngā. Ua whaapupuina. Ma ua ave sea ma le toa fia tupu. Le angai whaamawalunga lo no loto. Tango i mea ere tango i mere ai ai. To e ita i Faitaulanga ma la fo upu masoa i Faitaulanga. O na mafua i leo noti. O se le sona o ngārena.
Wheoai ma le atua. Mafuta ma le atua. I le loto e wha maulalo. E sikiaru e tolu sumaltolu anu whai upua sumaltasi. Whai atu ia i a te ilato. O lo fetalai mai le ri o Iova. O te ola. O te le fia lava i le oti o tangata mi o leanga. A ia li liu mai le a mi o leanga. Ai lonala. Maolai. Li liu ia o tou. Ina o tou li liu e se ia. Io o tou wala leanga. A wape se a e le mea tou te fia o ti ai. A ingo i sola e lue. Faitala le tua. O te le fia lava. I le oti o le a mioreanga. Le a se au ngā. O le oti o usia mo i tato. SISDAC Samoa. E le fia le tua. I le oti o le tangata mioreanga. Aisea. Tu mai le langi atoa. E osi li tau langa e maangalo ai tatou. Talia ma whaolai ai tatou. Ai a whai tatou te oti o amiureanga. Ua mai mau le tau langa soifua. Le maliu ti ngā o le atua pere sona lona lua le ai ngā tua. Na maliu ti ngā ai. Whama ngalo a tatou wangasala. Ai a hoti tangata na te le Talitonu. E le liu mai e le suia. O na le fia ai lea o le atua. A wa au mai le langi atoa. Wa au mai. E sa ili ai tangata umanu. Ina ia soifua, si soifuanga, wha mawalalo. E wha pei o na wha mawalalo o Yesu Keriso. O le alea, le leanga. E le sao atu lava i le malo le langi i lato uma o e whai mai a tiau. Le li ie. Na o le na te whaia le whina ngalo o lo uta maa o i le langi. E le o le alanga le li ie. Ai o le whaia. Whaia. I se ata e whaafai fia na manino ai tātou SISDAC ma Samoa i teminei. O le Sapati aso fitu o le vai aso. Whina ngalo o le tua. A o le urua i aso sa, e le ai o le upu o le tangata. Tu la fono o le tangata. Whamairea, po le alo wala au le li ie. Whamai e le sao. Se i wanga nāri tangata. E whaia le whina o le atua. E toa tele lātou te whai mai e tiau i le aso le li ie. Mātou tele i perofetane ea i lo ingoa. O lo ingoa foi na mātou turi ai te moni. O lo ingoa foi na mātou whai ai. Wawenga e tele. Wo mai tangata. Wo complain a Yesu. Sa mātou perofetatu i lo ingoa. O lo ingoa na mātou taua. O lo ingoa na mātou turi e se te moni. O lo ingoa na mātou whai ai wawenga e tele. Tali leo Yesu whai puelu su tonu. Ona ou tau tino atu ai lea i a te ilatou. Ou te lei loa lava o tau. Ina o se ia o tau i a tau. O tau o e whai a mioreanga. O lona winga, a whai e te re whai a polo inga le atua, whina ngalo le atua, e te wala aua i le aso le li ie, ai whai mai e sukeriso, o te lei loa lava. Whamai lea, o outou o e whai a mioreanga. O le hale a mioreanga, o le whaia, o le Usita'i, o le ana, o le whaia o le whinangalo le atua, a e wha maualonga, a le loto, o na te e ai lea e le atua. Mo mori Ioane e tolu anu whai upe wha, o i lātou umalava o e whai le angsala, wa lātou sori foi tu la fono. O le angsala, o le soli tu la fono la valea. O le winga o le angsala o le soli tu la fono. E le fia le atua, i le tangata, e na te whaia soli tu la fono le atua. Ai oti, e le fia la le atua, i le oti,
o le tangata soli tulafono. Tulafono e se fulu o le tua. E whapa ia ina uma. Ai le whapa ia isi au Usita'i le tulafono le tangata. Tulafono le tua e numera fa le Sapati a sofitu o le vai aso. E le numera tolu e numera fa. A whaila te whaafafonga e se whai au po sisi tangata ai whai mai e numera tolu le Sapati a le tua le ai. O le tua lana whaia le tulafono le tua e numera fa le Sapati a sofitu o le vai aso. Ia ko poe whāru whai upo se fulu malfitu. O le nei, o le wailoa e whai le mele lei. Ae le whaia, o le anga sala lea ia te ia. O le ami o le anga, le iloa e whai le mele lei, ae le whaia. O luna winga la, o le iloa whai le mele lei, ae whai le mele lei. Po le mele anga, e le fia le tua, i le oti o le tangata, e iloa le lei ale mele lei e whai, ae le whaia. O le anga sala, a ua le whaatua i atia Yesu Samoa. Whaatua i a Yesu. Whaatua i le atua. Lafo i a ilo Talitonunga atoa. Ma lou moe atoa i a Yesu. Usita'i ma ana i a Yesu. O Yesu na, e le ngata ina whaia tātou. Ai na maliu mo i tātou. E nā te toe whaatutu tātou. Ma toe si itia tātou le langi. Whaatuatua, talia Yesu. Ai le o upo tangata. E le o onga le lotu. E le o onga paala. E le o onga satani. Ai whaatuatua ia Yesu tātou te olai. E fia le tua i le tangata e whaatuatua i ateia. Salamo e salau suma le ono, a olona whai upo e sifuruma lima. E sili le manatu o Iova, le oti o ona tangata a miotua. E le fia le tua i le oti o le tangata a mioleanga. O le tangata na te le whaia le finangalo o le atua. Tangata na te soli poro inga le atua. Tangata na te iloa le leidi me whaia e le whaia. O le tangata e le whaatuatua i le atua. Ai whai mai le whai salamo. E sili manatu o Iova, le oti o ona tangata, a miotua, o le a miotua, e Usita'i i le atua. E alofa i le tua, whawhena i rolo alofa i le tua, a whaite alofa mai e te au. Tausi mai, ia upolo inga. Ioane sumal wha, anu whai upo sumal lima. Ai a whai e te sori i polo inga le nā, o na le fia leo le tua. Ai a ana, ma Usita'i, i polo inga le tua. E sili e le manatu o le tua, e o Iova, le oti, o na tangata a miotua. Mika e ono, a rona whai upo e vana. Sole, ua whaari atu e ia te oele merelei. Sea foi se mea e finangalo ai ova i te oe. Pe are o ia mea. Ia whai le amiotonu. Ia nau i le alofa. Ma ia wheoa i maloa tua. Ma le loto wha maualalo. SISDAC. O le tangata amiotua. Whai le amiotonu. O le mea nā sa manuia ai le tupu o usia. Na wheoa i ma le atua ma le amiotonu. Whai le amiotonu o le atua. Lua nau i le alofa. O se le alofa. Wa le iloa e ia le atua. Aua o le atua, o le alofa lavaia. Nau i le alofa. Alofa i le atua. Alofa i lo uso a tangata. A to iai.
polo inga po tu la fono sfulu ale atua. Mai lea ia feo i malo atua, ma le loto wha mawalalo. Te ele atua, i le tangata e wha mawalunga. Ai feo i le atua, ma mafuta le atua, ma le tangata e loto wha mawalalo. Ai sea na o tia usia, wha mawalunga. Tango i mea re tango i ai. Ita i au nā le atua. Na oti ina ua le pela. E i wha manuia te le atua. A SISDAC. Ta i le atua. Tātou sava vali le atua le amio tonu. Nau i le alofa. Sava vali ma le atua. Whioa i ma le atua. Ma le loto wha mawalalo. Lo mātou ta mai vi i alo suafa. Faafeitai ua fionga. E a oa o ma whaatonu i nai mātou. Whaatonu ai la mātou savali. E a oa o ma iai o mātou loto mo mātou mawhauwhau. Ia vea le oti o le tupu o sa iuta. E whailea ma le sona o ngai la mātou tāpenanga. Awai te e o i ova i e wha mawalunga. Mātou te talo lea i fōa i mai i mātou o le loto e wha mawalaro. Mātou te wheoa i wha tasia i malawa fio. Ma mātou wha ataritari atuai. Wha manuia le li ie i ngā ruenga o ao SISDAC. Wha manuia le atua i taitai masio mātou atunu. La mātou te talo whaapitoa i lau awhio. Ia e whaamanuia e lau au na le taitai o lau ngā ruenga. Lau e karisia. Wili tiana masifana. Whapea fo i le li ie. Le lau a whono le whai lau tusi ma le teu oloa ma ne o lātou ainga. Le au whai ngā ruenga. Ia e whaamanuia ia te mātou. Vi ia la valo suafa. Vi ia lava oelo mātou atua e whaavavau lava. Amen. Go far.
le tula whaptoa whai nei o tātou taulanga Masfurua'i. Mala watu mal whaloalo I te akono. Mo le awina o tātou taulanga Masfurua'i ni tai au. Pe whaua le tangata mea le tua. A o tau whaua o mea. A o tau whai mai. Ia ea o mea o mātou whaua. O tau whaua me Masfurua'i ai a o tau mea. A toa mataulanga. Ua matua whawhanoina o tau o le nuu malava. A wā o tau whaua. Tātou Tuilaepa whatasi lunga. I nau mai a me Masfurua'i ai au tau mea umalawa I le whale tu ai mea. I nei ai mea ai lo whale. Mai o tau tofo mai a jau I le nei mea ua Faitala I mea I o vo au. Pe o te le toeaina puni o le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili o na tele. A tātou te talo. Lo mātou tamae le o fio langi. Ia vi ia lo suafa. Ia tu mau lo vi inga. A wā o oe lava o le atua o le file mu. O oe o le atua whai wavenga. O lo alofa matalasi lungo lo nuu. O mātou ngalueina le whanua o mātou maua o whamnianga. Lea wa mātou o maile nei Sapati. E le ngata o taulanga au le Masfurua'i pa ia o lau fio. Tu atu whatasi ai mo mātou loto. I avea o se taulanga ola. E pa ia ma maalia I luma o lono whali. Wha manuia I nei taulanga Masfurua'i. Wha o ngā tatau mo lau ngā luenga. Wha manuia I lau nuu. Ia vi ia lau suafa ia whanene ina. Tu maulo vi inga e whavavau lava. Amen. O le a tātou tāpua I atu I le atua I le Sauniga pa I o le launga. O maia, ia tātou alalanga fia ia Iova. Ia tātou alalanga I le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou atu I ona luma ma le viinga. Ia tātou alalanga ia te ia le pese. Wao Iova le tua siri lea. O le tupu te le lava o ia e sili ia tua umalava. O le viinga, o le whamanu, o le whanenetanga. Tātou te sula ina ai le alofa ma le anga le lei o lo tātou tua fofoa. O ia o le pule ao, o le tufunga ma le mata I sau I mele le uma. Lea ua whano ai mala o atu vasa. Ua lea fea se atua le ala pe tōni matangi vale. Mafua ai o nanga foa le ata ua tongo le lei malama. O ata ato manu, ai le o ata ato fasia. Wangi malu ai fisanga matangi.
ua mawalunga le suafa siri eso Yesu Keriso. Ua sasala il manongi lola. Lea ua tātou sila whai ai i le langi o matango fie. I le neita e aupa i o lona lava sapati. Ia tu mau le vi inga o le tua. Nei masouma. E o lava i le whaavavau lava. Amen. A velo leo e whai mafonga tau moli o le whailaunga whapitoa i le nei sapati. Pasa malo tui pule Ropati Siatua le sa. A e tei nane le nei tu o le ngaluenga. SISDAC Victoria. Ma tau te ofo folo fatu ma whaatalo fatu. I le anganga fia le anganga mawalunga o Faafeiloaiga. I le mamalu mawalunga o le tatou ngaluenga o ao. Samoa so fitu tuto Tasi. Mai lava i tumu maunga se tawha maunga. Se i o lava i maunga. Mai lava i le pola i matu i Alaska. Se i o atu lava i le pola i saute i Kalaistete. O te whape atu i le anganga fia. Ta lofa lava. Fata lofa i le anganga fia i lusunga le Taitai au. Pasa alai moana, wili papu, wharetua i atiana ma le nofalo. Whamalo le soifua, whamalo le langi mama. Whamalo tau, whamalo whaatotoa. Awale atua malona whinanga. Whamanuia le tua i lusunga i le Taitai. Maua pēla lua malosi le tino siri la le nganga. Awatiu te mawhaiva ngā luenga mtai. Faitala fatu ma Faafeiloaiga i lusunga le Aukuso. Pasa pali au mua ia feta ma spau. Fartua ma le nofalo. Tainane le teu o loa tatou ngaluenga. Pasa ui tua langi ata tanvasa ma le fartua ma le nofalo. Faitala fatu i le anganga fia i le nei sapati. O fofolo fatu ma faitala fatu. I Taitai o matanga luenga e fio le tatou ngā luenga. O lo tu i matangi olo i Taitai le tu ma le tu. O le ngā luenga Samoa sa fitu tuto Tasi. Faitala fatu ma Faafeiloaiga i le anganga fia. Pa i o lau whai ngā luenga le awa pastors. Suga i Faafeiloaiga. Sunga i ao. Ai mese le vasenga i tia mai. Faitala fatu ma Faafeiloaiga i le anganga fia. O fofolo fatu ma faitala fatu. Ta mama lolo manu malo pasta polota i vau vale le teo. Ai teinane o faletua malolo manu malo. Faitala fatu le anganga fia. Faitala fatu fo i le ta mama lolo manu malo. Pasta polota i vau vale le teo. Teinane o faletua malolo manu malo. Faitala fatu fo i le fatamau ngā luenga o ao. Sauaina e liu. Le mamalu la inga Toeaina. Le inga te akono. E le whangaloina le tapo inga mau. O nai o tato tua asina sina. Tau to o ngā luenga le tua. O lo whaia le whaiva o tau sanga i le ao ma le pō. O lo pōr whala ma feula le ula. Faatalofa ma Faafeiloaiga ia te o tau le leitai au. Le lo le tatou ngaluenga o ao. Mai ona tūlanga tofi se i o lava i alo ma whanau. Fia le nganga e ofo folofatu. Ma faatalofatu le suafa manu malo Yesu Keriso. E whapitoa foi le nganga o le faatalofa. I o tatou uso a malo. O wo mai masani. E tainane se o tatou atunu o Samoa. O lo maua le nei mafutanga fia i le nei Sapati. I lunga o penga ta whailangi. E ofo folofatu, ma whaatalo fatu.
i le suafa manu malo Yesu Keriso. Whamanuia le tua e ala i lo mafuta mai. Tātou te nuti mea fatasi. Ma oa o mai tuspa ia mo oe mau. Ia tātou tausia le sapati monia le tua. Ia whamanuia le tua i le nei sapati. Mea uma tātou te whaia. Ia whaia mea uma. E vi ia ai le suafa iova. Malaulia mal whaloalo lau whaipese. O le alato langi ina le vi inga. E wha mawalunga i pea le vi inga o lo tātou matai. I le suafa Yesu. Amen. Ya Usita'i o le ala lena e whiwhia ia Yesu lo tatou whaalau. Mea tatou fia i le tala moni ia Yesu lo tatou whaalau. Mea Usita'i ai ma whamaoni ai e whatasi o ia matatou. Ia Usita'i o le ala lena e whiwhia ia Yesu lo tatou whaalau. Tatou tele i loa, lona lofa tele, pea le whatua ia te ia. O mea uma lele, na te whaalia nei, i e whatua mausi. Ia Usita'i o le ala lena e whiwhia ia Yesu lo tatou whaalau. Ia Usita'i o le ala lena whiwhia ia Yesu lo tatou whaalau. O le a tātou te tāno. Romantu o tua pa iae. Whapeo na nau o le ailai vaitafe ua whapena o lo mantu nau ngai a te oi. Na o le leile nei tuaso. I alofa i e tau masuasua o la wipu ma sasa mai ai ma whamnuia i nai la wuona. Ma whapena na avantu ili whi au e tusa o lo walofa tūnoa. Ma pai antu i a ai o whinangalo ma whamoe moe o lono. E le nganta, i lounu e maasani ai. Ai whapena paanga o wo o ai ngai lal tino. So se sa moa i se peteli tampua i o whafonga i lo leo. Ia vela upule nei Sabbath. O se whamnianga e whatupua i le sa ili lante oe. A o manua mantou maua le avanoa. Whamnuia ma whau lau me whinga ruenga. Whau whafonga. Alo ngā ruenga wao ma iona tumtumu se iola vai se o pitu titi. Whapena so stasio maualo leo. Io antu ia i lau whau. Whamnia lau fionga la mantu whalongo ai. I lau lava suafa Yesu wole mval au tuine. Amen.
Or tusi aluka. Or mtaapu elus fufa. Al fai upe sultonu o torsul malima. Olo ye tusi faitau pe a fai fai tifirangalo i sisile mtaapu ato elus fufa. Or tusi le aluka. O ina olo mai e fe au mo tatou le nei Sapati. A olo na fai upu e fitu. Ele mtaapu la vler tusi aluka elus fufa. O fai ma au pe fai ma matua o fe au le nei Sabbath. Fa pe alona fai tauina. O fa pe antu. E te tau o na tuina o le atali o le tangata. I lima o tangata anga sala. Ma ia fa sa turoina. Ma te tu mai le astolu. O upu ia. O maua matusia e whamawina i le vangari a luka. O le aso lo tupu ai. Le mele tu lai o le atatu talanoina i le so. O le ulua i aso le toitu. Ina o atu whawhina i le tunga mau. O malia le makitala. Ma Ioana Tasi ma Maria le tinao Iakopo. Peitai wala tu wa ia wa ngau o lei seisio ye tunga mau wa empty. Ona ba ia le la tu angelu wa fai mai. Ele o ia I nei le olo o tou sa ilina wa tu tu. Ona fa matala le fionga nei tua. Pe ona ia le fai upu le wa fa pe atu. E tatau o na ti ngao le atali o le tangata I limo o tangata ang sala. Ma ia wha santa roina. Ma te tu mai le astolu. O na wha autule o le wha au e wha penei. O le wha moe moe ola. Po le wha moe moe e ola. O na e sirisila lera se I wha solo le wha au. O le wha moe moe lea e ola po le wha moe moe ola, e le nganta I le tunga mau. E le nganta I meo le olanga le nei. Le fai mai ai le mon mau le apostolo Paulo, I le kalesia I kolnente sulima, fai upa suluiva e o lo sutasi e fa peneilo na fai tawina. A fai e nganta I le nei o langa mea tātou te wha moe moe I arke riso. Wha mai ua sili lo tātou malai I tangata o malawa. Luinga o le wha moe moe le tala noa le wha au le tae au le nei. O le wha moe moe le ngata I le tunga mau. Pe le ngata I mea le o langa le nei. Wha mai wha upa lo sifolu. A o le nei. Ua toe whaatuina mai ke riso ie woti. Ua aveai ma whapolopolo o e momoe. Whaftai le tua I le whamoemoenga. Pe ona whamaile au tua le whaau. O le whamoemoe e ola. E le ngante I tunga mau. Ai talantu I tunga mau. E le ngante I meo le o langane nei. Ai talantu o lo iai le wha moe moenga, I le ola I wha fonga I wha moe moenga lea, wha matala I paulo I le kalesi Roma, o le wha moe moe foi e le mai, a wā wha malingi na mai le alofa, o le atua I o tātou lonto I le nganga pa ia, ua foa ina mai I a te I tātou, ioe, le ainga pe leo le tua, o le wha moe moe, o le wha moe moe le mai. O le wha moe moe e mauti noa. Ai whaitau li whai upo e wha. O le tusi lava le o Roma. Wha mai o le mauti noa. Po le ono sai e tupu ai le mauti noa. O le mauti noa e tupu ai le wha moe moe. O le wha moe moe e le mai. Aisha. A le ua wha maringi mai le lofa o le atua I o tātou loto. E ala I le mo le maua le ngang pa ia. Ua fua ina mai o lo o iai a te I tātou. O lo o musu musu ma wha manatu
e le ngang pa ia yo tau whirangana mo tātou lota. Le wha moe moenga e iai le aso e leo te mau a fio mai Yesu le wha moe moenga o le ola e wha fonga e se i wha solo tātou whi au po le launga di nei Sapati. E tolu vaenga ua vai na i tātou whi au po le launga. Po le apopo inga fo o vaenga i e tolu. Whapea, e lata pea o ia i ona tangata. Vaenga lona lua, o le au ngao tuspa ia. Ma le vaenga lona tolu, ua tau nganga ifo le la. A e sua i tusi leo luka e lua sulfa. O lo iai, ia vaenga ia ua vai, iai la tātou mtaupu. Se i fasolo ma e silsila, a e fasolo le vaenga momua, fa mai le vaenga le momua, e la talanta pea o ia i ona tangata. Luka e lua sfufa, sfutolu e o sfulima, fa mai leo le pui alea, na te si la fia le mana o mia ona tangata. Se o tātou wawai e se i fasolo le tātou mtaupu mwhaitawina, fa mai le whai pasutolu, whauta foi, wo le to alua o i lātou i le aso i le aai, o e maule ngoa. O lo la vama Jerusalema e ono nga fulu o se tātio. Fa mai le whai pasulfa, ua whitau te lai i la ua ia mea uma ua whaia. Ua la whitau te lai ma whesue ai, o na whaalata lanta mai ei lea o Yesu. Ua o whatasi mai la ua. Tumna e te whafonga e se i. O le tala lea, le whai mai. Ua whetau te lai pe sa whetau te lai la ua. Ia mea uma ua whaia a o le malanga i e mau. O le mau le tuspai o ka leopa. Ai le lopo ai le singoa o le so. A o la oi e mau. O lai wa la tala noa. I mea ia e te tupu. O le ame e te tupu. Na ofa fine le tunga mau. O mai, a mai le tala. Ua le aise Yesu ua tautu. Fa mai angelu ua tautu. E le ngante le tae au leo le ua iaso. A lai o le sina antoa po le ba ainga antoa. O lo o sau le asfraile. Se i o mai le tae au le ua iaso. Le tala noanga lea. I le mele tupu. Ona. Iai leo Yesu ua, whai mai le whai upa sulima, o na whaalata ma iai lea o Yesu, ua o whatasi ma i la ua. Mai tau mai le vaenga pui a, na te si le fia le mana o mia o na tangata. Ea, o i nei ua whai loai ele evangelia por fo mai o luka e ala ni antustu singa. O le tasi leo winga o le atua. O lea, o le whaalata late i tanganta, na te si le fia o lo o iai lona mana o mia. A tātou whaitawina le luka e sfuruiva pe a whai te fo i tua. Te loa e te manino mai o tala mamalama, o tala ia la salo al whai upa se furu. Whai maile, luka e sfuruiva whai upa se furu. A wā ua sau le atali o tangata, e sa ili ma whaola i lena leiloa. O te mna o si o tātou waaia, si i sirsile luka o le lau whaitawina, luka o le mtapu suluiva, o le tala i a sa kaio. A o, aluantu Yesu, a lawa i lungo lau sa kaio, o sa kaio. Whai mai o le ao la fonga po le telona. Tu te maua mai li tala, o le telona, o le anta e le fia tanganta, i le tanganta e tau o le telona, aisa, o le tanganta angasala. A e mau e tātou le tala, a o, a fia atu Yesu, a la iesa kai o lungo lau, whai mai lea, ua tu Yesu ma whape atu, sa kai o, a lui foia i lalo. Aisa, e ta tau no o iai i lo fale i leso nei. A e le fia i tanganta, o mana tanganta, o le wa whatasi, Yesu le fale o tangata angasala. Mai tau mai,
Fa mai pui a le fe au tau nei. Na te sila fia le mana o mia o na tangata. A o no fo sa kai o. Fa mai tala pe Faitau iai. Ua manatu sa kai o. E fia mai moa i tangata i ngoia Yesu. O na alua i lea. Ua alua tua a ele la au. Aisia. O lona mana o mia. E fia va ai i hai Yesu. So si fia o tau. E si le fia Yesu. Le mana o mia o na tangata. E iei i le winga i tangata. Te mana o e sila e fa solo. Le fe au te au nei. O le lan tatu wa vai tua le luka i luas fultoru. Peno fe atu. O le vainga atoa po le sina atoa le melea. O le weekend atoa lea e alu e mafau le au a. Au so o le na savadi. Le tala noa. Se sila na tau po luas fultoru. Al feu pe fasulu valu. Ma le fasulu iwa. O tangata uma e wa. Fa potopoto e mai moa i le mea. Ua vava ai me ua whaia. Ona pōpō leo i lātou, i o lātou lava whatawhata. Ma to e fo i antu. Whau pe whaiva. Ua tu tūma mau antu fo i tangata uma. Sa ma sani maia. A toa ma whine ena muli mai i a te ia mai ki leia. Ua vava ai mai i lātou i a te ia. So maia, o me ia i tangata i e lua. Mua, o tangata mai moa, o tangata mata. O te leo mai loa po o whea. Ia i tu ai ngā tangata e te awhi ai, ma tātu wa awhi ai. Po o tangata mai moa, nā no mai e vava ai. A uma na vava ai, na toe fo i lea. E iei fo i te tonu o le karesia, tu lou le ainga o le tua. E iei te tonu o le karesia tangata whapea. Nā no mai e vava ai. A vava ai a. A iei se me le whiwhiai. E te ia wo toi foi. Whapena tangata mai moa, tangata mata. E o mai nana mata, e uma toi foi. Ai whawhonga foi le whau pui whasuru iwa. Ai whai mai vai ngai whasuru iwa, ua tu tūma mau. O ai tangata ia, o tangata uma, sa ma sani maia. A o iei Yesu i o na whaingata. A o whamasino ma taitaina antu e whasāturuina. O tangata e ma sani maia. Wa a mata fo ina tūtū ma maho mai. Aisha, leanga o taimi ia o whita iai mai Yesu, e le whaingo fia o taimi whaingata. E ka le sia le tua. O leo wa tātou ui taimi whaingata. E le to e tau whamatalaina. A o le alau tū o e tūai. O e tū mamao. O e tū lata. Ia Yesu e ala. I lata au unanga i tutonu o lana ngā luenga. Po lana i ka le sia. O le talo o le whilaunga. Aua ni a vea tātou in tangata nā no mai e mata wha mai paulo kalatia. Mtau pue ono, e iei fo isi no mai. E o mai wha leilonga, e o mai e vava ailo tātou saulo tonga. Ai ao ina tū lai mai. O a whaingata, na vave alea fo ina toe mo. O le ai oinga, aua tātou te tū mamao. O lehe wha talanta mai e sui a te oe mau. I teimi o whaingata. Whafonga. Whasolo, le vaenga le pui e. Le vaenga mua lava, o lona pui e. E wha whana. Whafonga lai whaupa sulu ono. Ma le whaupa sulu fitu na wailunga le screen. Aua puni tia o la ua mata. O lea wa leilo ai o ia e i la ua. Ka leopa ma le so o lea na la o. Lea wa tioina i e so ma malantu malanga. I le malanga e oi e mau. Ai wha maitus pa ia wa punitia o la manta wa la le loa ai. Ia Yesu lea la tau te o.
Ai faitau tusi a mareko e sfuluono. O lo whamtala e mareko le tō lua lea. Whamai temina joina Iesu ma a whiauti Iesu ma tō tolu. Whamai wa ese lona tino mai. O lona tino mai. E le tau mateina. O lona tō e tūle na tō e tū mai ai. Wa tū mai ma lona tino whalelangi. Ea, o le tino pe punitia whaitoa. Tau te maua muni le tātou tala lea. Whamtala tuseluka. Whasolo. Whamai le vahenga le pui e. E alo na whaalata lanta Iesu yon tangata. Na te whaama whana. O le whisili. Ai sea wa punitia ai. Sea wa leilo ai. Whaupa sulfitu. Wa feta lai antu wia ia te la ua. O a ea ia upu wa au lua fe lafo a iai. O lua sava vali. Ua manta whanonoa. A o lantu o laita noa. Wha mai e Iesu. Lea ia upu e te lua fe lafo a iai. O lea le mea te lua tala noa ai. Whafonga. A o anu ni tala noanga. E na sila Iesu o lai e iai. Ile au soo o le whanonoa. Aisha. A le sau whaiti ante o tau. O le vainga antoa. Lai vai le asfraile. Ma le mea na tū lai mai se i o mai le tae ao lea. Whaupa sutasi ma tōr survalu. O le luka lava e lo surfa. Whamai, ua lantou manatu fo i a lantou upu. Peise i se talanoanga. Loruinga, ua lantou talanoa. Ma mafau i a lantou talanoanga. Ai lantou tele tonu, whafonga le soonga le whaupu. Lantou tele i talitonu foi. Ia te i lantou. Mai o le tasi lea o mafuanga. Le ainga pe leo le atua. Le au whafonga. O so stasi o mwhaina. A waifa tasi le nei sauninga. O le tasi lea o mafuanga. E mafuaina punitia la tātou wa ai mele lei. Aisha. O lo tātou wola le te tonu. Le ngante le whaupa tōr survalu. Whamai whaupa tōr survalu. Ua whetalai antu foi o ia te i lātou. Sea le mea ua outou watu vale ai. Sea foi e tu tupu ai masalo i o outou lonto. Le ainga pe leo le antua. O le tasi lea awala ale te apolo i tonu o le tangata. E tāpua i por tangata te tonu i le tua. Nā te au maia le ola masro salo. E au maia le fefe. Ao ina fefe. O na ngalo ai lea. O mea le lei. Ao ina masro salo. O na ola le te tonu ai lea. Sila. Le si vaenga. O le vaenga mua lava. O le pui. I. Whafonga e se whamatala. E le fionga le tua. Whamai le whamtalanga nei ai. Ua wa ai I whawhitauli. Ngalo forfolanga. Ua wa ai I whawhitauli. Ai ngalo ai forfolanga. Sila. Na tuina antu whaupelua sifuru. O talanoanga le talanoa. Le whamatala lava e ka leopa. Ma le tasi so. Ia Iesu le o e leo mamlama la o Iesu lea. Whamai le whamtalanga. Ua tuina antu foi o ia ele au whaitaulanga sili mo tātou whaipule ia whaasalaina o ia I oti. Ma ua whaasanta roina o ia. Whaupalosu tasi. Sa mantou whamoe foi. O ia lava o le atongi o laina Israelu. Ai le nganta ia me uma. O lona aso tolu le so talu o na whaia o nā mea. Whaupalua sultolu whafonga. Ua I loi lantou. A ngelu na whaali mai. E na whai mai. Ua soi fua o ia. Se vai. O le whaamlawe lea. O lo lantou wola le te tonu. Ua wa ai whawhitauli. Ona. Mana tua le lantou whawhitauli. Lea whawhitauli. Na ba ai le asfroile. A o si le sa manga le fita roma.
o tai le mule le fao e tui i ona ao. Au vai, o tu antu le pale le fitalo mai lona ao. Au vai le tau, o tui ai lona i tu. O ina, na ngata ai lo lantou famo mai. Se yo ina tuina tunga mau. Lea wa lantou sapa mani. Fai mai upo ka leo pa marsolea. Sa mantou famo moe foi ante ia. O ia lava, o le a tongi o laina Israel. Ioe, leo soe, na ngata lo lantou famo moe. Ina ua maliu Yesu. Ma lantou i loa, ma lantou Talitonu i o lantou. O le iunga lea, o lo lantou whamoe mai. Na mai le samala, au pao i le whao. Na mai i le pale i lo nao, na mai i le tua tu ia i le tao. Na nganta i na, ma lo lantou Talitonunga, wa le ai se whamoe mai. Wa wa ai whawhitauli. Ai ngalo iai lantou, whai maile li, e au na tui natu o ia i lima o toi ina, ma le au whai taulanga sili, e whasio tia, ai te tū le astoru. A le ana whali, ia Maria, le makitara, ma Iohana Tasi Maria le tinau Iakobo, o e tau o toi soi fua ia. Ai panga, fa mai fa pusultas wa talanoa fa peio ni talanoanga ai la tau telei te tono e kalesia pe leo le tu e istemi te vai ai ma tatu va ai fa fitau o me e tup fa fitau ni o tup kalesia pe leo le tua e iai le aho le tua e tauna taufi, e le whainga tā. E whina ngano le tua, e ta tala le amanoe au mai al whiau, o le al whiau, o le whiau o le whangu lana i kalesia. It's a wake up call ina i alai. Ea, e tā pena ua lata le whamai manga. O le whamai manga, le whau tua le whiau. Ele ngate le asfaraile le va ai le uso ele ngate le tunga mau a na to soi fua Yesu o le famo manga na e ola pea famo manga e mana Yesu e fangu ya Tatau au e ui matatui le uta fa por fava ya so Victoria le lockdown le ninga ruanga New Zealand wa whalonga le tala. Wa totally stage free. America, o te whasa, wa le mwhente e whailot. E iei le mafuanga, e te tala i le tua le avanoa o whawhitauri. O se whawhangu ia i tātou. Whawhonga e whamtalanga tusi. O e feso le apostolo Paulo. Mai Paulo, e feso, o le mele ua whai mai ai. Ala ia oe na moena. Mai e tūlai mai e woti. O na whamala malama mai leo ke riso ia te oe. Lea inga pele o le tua. E le ma whaina e mana manamba pe a whaina i te moe. E le ma whaina tātou loa. Pe a whai o le tātou te moe wharenganga. O le utato lo teimi whangata, tātou te le koe question pe fasili, po le ale si mea tupu tae au, le ai o le tali, tā pena nei. Tau te le fasilingi a po ani si mea toi tupu mai, ana mana ongo le whiau, tā pena, o le ua si le fia, e ale le upa le tua, e iai whangata. E leo toi whangofia, ana mana onga, tā ala mai. Whaupa sulima, o le nei, ia whae tete o tau, ina i o tau sāwa mali, ma le whau tau ta. Aua nei whapei o e vale lea tulou,
Aia whapei o e poto, o le upo tis paia. E leo sa upo. A e savali, e mana mia e savali marfau tauta. Me tupu. Tu lau o tangata valea e vai me te tupu. A le mawhaina pay attention. Mana mia e te tāpena. Peo no whea tu te musona. E le te fsili, le hasa si me sautai ao, le hasa si me tupu tau sanga lea. Le ai, o le fsili, pe manta wa tā tāpena. Ai o mai whawhitau, a lau a tāpena. Boe sauni, o lau savali. Savali, whapei o le tangata pota. Whai upa suluano, ia whaongaina e o tau aso le nei o langa. A wā ona po nei o leanga. A le siane tua. Wai vai aso e leo toi e siaso. E toi pulei oe. Walei sau faitalia. Sau tau a whaile stemi usola. Tau a leo whaila unga telo teimi utona. E leo stemi e whaia sau faitalia. Wa umar teimi. Ar teimi e whaile me whirangaro ai le tua. Whaile me whirangaro ai le te tāpena i lo wainga. Tāpena lo wainga. Tāpena le ainga o le tua. O le vaenga lua o le whiao. O le au ngaho tispaia. Au malanga le au so le tolu o mai Yesu. O le tu whamatala le au so. La tu te le o Talitonu. E le upu le na whamatala Yesu e le maliu. O le telo taimi a e whaitau ia i whamatala ka Yesu. E repeat Yesu. So in a repetition. E awao, to e awao, whamai Yesu. A tau nu ia mea. Yo tau loa na u whaiatua ia te o tā. Sa o Yesu e tau na ti ngāle ka risa. Aia, e le o Talitonu. Umalatu te tununga una vai wa maliu Yesu. Le la wo, le whamatala mai leo so. Whai mai lol vanga le luna lua. O le au ngā oa. O le au ngā o tuspaia. Pui pui a. O tuspaia. E mori mau ia isa. Whaafonga mori mau le whai upo lusu lima lusu luono. Whetalai Yesu. O na whetalai Yesu le o ia te laua. O tangata wālea. Ma le loto whaingatā. O na Talitonu i mea uma. Ua whai mai ai e le au perfecta. Amen. E le te tau e ona ti ngāo ke riso i mea whapena. I le o ai. I lona mamanu. Lewa toi whamanatu Yesu. I le wali e tonua. Mea sa ia o ao ai. A le yo ina maliu. Leo whamai Yesu. Se o tangata waharea. Tu lau whafonga. Le ainga pe leo le tua. E mai se foi nisi. E le tapua i whatasi ma tātau. Tu lau whafonga. Ao tangata walea. Ma le loto whaingatā. Ona Talitonu i mea wa whai mai ai le au perfecta. E le te tau ona. Mai e le te tau ea ona ti ngāo ke risa. I whafonga. Mō maua. O sitia mai. O nisi o whai evangelia. Mō maua. Apostolo Ioane. Evangelia Ioane. Alona mtau pe lima. Al whai upe tor suriva. Al whasfun whamai. E sua sua o tau ia. E tusi. O antus. Tusi laia. Amen. Tusi pa ia. E sua e o tau tusi. A wawa o tau manantu tau te maua i le ola e wha. O tusi fo ia o lo mori mau ia te au. Ai le ma whai o tau. Ina o mai. Ia o tau maua i le ola. Tusi ia. Leo whafonga. Le kare sia le tua. E le whaingatai e suna whainwa venga. Ina ia pupula mata leo so mai loa. O nistaimi. E manatu tangata o le wavenga. O inai lo aile mea moni. Le ai, whafonga lei. Leo fia. Ma e o lo mwhaina maua lo leo. E le whai lo ina se mea moni se wavenga. Aisha. Langa e whai wavenga foi satani. Amen. O satani e whai wavenga.
Ai e fai lo le memoni pe a fai e te su e le fionga le tua. Ma Yesu e te jus fa fonga se fa solo Maua a Paulo ia Korinto se fa lo tele ai a fai foi wo ftia la ma tau talale wo ftia ia te ia ye wo fano fa busu fa wo fa ta wo soina manatu oi oi la tau ele te tonu ele tua o le lalolangi nei ina nei pula ia te la tau le malama o tala leile mamanu ai manu ki risa leo fia a fai e punitia le fe au maufitia ma le pupula mata o tanganta ia o tanganta wa whaatau soina ona o lo fai e satani le ngā ruenga le tua le neila langi ea e whaatau soina manatu o tangata balato le tali ai nai le fionga le tua whafonga i vaenga lua al pui e luka lufu falo sulfitu tusi a mose a toa malau perfecta Faitala ona whamatala i lea e Yesu ia te la ua o mea ua tu sia ia te ia i tusi uma ua a manta mai ia mose a toa male aua au perfecta leo fia leo whafonga le ni taia o le o Yesu ma le toa lua lea o le matua pong sa leo mama lama la ua i mea tupo le leola le te john e le i whaia Yesu le vavenga ai ua te mu whaia Yesu e ao ao se whaitau le fionga le tua amen whaitau tu se mose tu se lima kenese soto le vikito numero te nome au o le mau po tu se leo perfecta ea lai ao mai me uma wa tusia lai fa sino ya Yesu fa fonga mol mau se mai mol mau Isaia le fionga le tua ao na mana e saili po feo ya ile memoni fa mai perfecta ale tua ale mitau po valu le Isaia luas fulu ina sailia ile tula fono mau a faila te le te tala e tusa o ia upu wa le ai lama se malama ia te la tau le ai nga pele o so fa fonga mai o le tula fono tu se lima mose o le mau o le perfecta mai ia Isaia Yeremia Eskielu Danielu Hosea Yoelu Amos au kitei Yona Mika na uma sa pakuka sa fena ia kai sa kauria malaki mai perfecta mal fengai tuai perfecta na la yela to mau fascino ya iso lev mesu sa ili tu la fono ela perfecta o Isaia tu la fono tu se lima mose le mau ya fa fonga fa solo luol petelu o lona mtaupu mo mua al feu pos fulmariva o lo ia te tatou foi le upu o le valo anga ea e sili lona mausali hape a machamen le upu valo anga vi ele o le tuspaia a ele ngango le tua e awa o mai le upu valo anga e lo ai e le ngato taimi o tonai ai lo mamala malamai le taimi o lumana leve mai ai poto solomona fantonte fa upu sulvan au le ala o ea me tonu e tupu pea se io o i le tutu tonu le la mai pe telu le fionga le tua o la iai tātou le valo anga e sili o na mausali e le leo na utonu nau iai e pei o se la mepa e mumui le mea pong sa se ia tafa e anta se ia anwa e foi le fituao io o taulota tele unistaimi fa matala le fionga le tua e fe mai nisi ia tiao mai foi nisi se o mea na o whengainga tuai to silfia o le tele i o tangata le au fia le au whafonga awa te ita
Au le ia fia lo finangalo ta. Ai na sa tala le fa ti oi. Fa tu pulangona fa tu manat. E fia e fai si me o fenga tuai. E fia fai mai ta vita e pati o tatou lima. Au ta vita o tangata tau Sapati. Le fe mai Yesu, Talitonu I mea wa tu share. E Mose male au perfecta. E iei ni stanganta, e manantu e whao ngā mai si mea o whenga tuai. E whetau I malana Taupau. Ai ao I le si mea o whenga tuai. O le whamai lea, le ai la e se le mea nā. La wōri tau nei le ainga pe leo le atua. Me nā leo whamai Yesu I tō rua lea. Se Talitonu I mea lewa tu share. Tu sia Mose a toa malau perfecta. Fatasi masalamo. Talitonu iai. Ele na ora vivi fia. Pati. Mau me te mana e mai whenga I tuai. Ai ao ina whai mai len tua. I le si vaenga o tispaia. Na e wha peifo le esen bena. Vaenga mulmuli o le whiao. Ua taunga ngaifo. Le la. Vaenga lona tolu leo le tatu wapo poinga. Ua taunga ngaifo le la. Leo fia. Le ainga pele. E leo so le la. O le la mota. Ua umar taimi. Ai whaitau whaupule e lufuru valu e lufuru iwa. Ua whai le vaenga le pui a. Ua taunga ngaifo le la. Whaur whale Yesu I o tatu wa whiawhe. Amen. O le asau me whai. Au taunga ngaifo le la. O le manaonga le whailaunga. Po le manaonga le whiau. Whaur whale Yesu I o tatu wa whiawhe. Walantu whala tala tantu le ai, walantu wo iai. Au ia wanga tu peche I a halu loa. Yesu lea. Wo ka leopa malisi o le tau wha o Yesu tuspa ia wha mamla mai. Wo le ai. Wha mai leo Yesu la anga antu halu loa. Ai wha whangan wha bono suluiva. A ua la pulu nau ia tia. Amen. Hola so langona le nei. Taia, o lea so langona. A o wifole la. Mai sila le la. I ona teimi pe tangatangai le la yaso. Langi le lei. Se ia o ilona taua whiafi. E whapena le anta le au maile. Il whiau le ni Sapati. A o sauni le la ngoto. Le talo soi fuanga male. Nei lololangi o e soi fuai. Tātou te leo to iai se tae ao. O le tala le lei. Tātou te leo to iai se taimel tu to tono le la. Awe e soi fua mawala. I le taimi o le angoto le la. Ai whai maina mana onga le tau mai whau pelosuruiva. Ua pulu nau ia te ia ua whape mai. Tātou te no nofo mai maua nei. A wa taunga ngai folela. Wa lante le fiafi. Ona unu fale antu le o ia la tau te nofo. Le ainga pe leo le tua. O e o whafonga le nei Sapati. O le manaonga o fia. A e vai ai me tunai mai. Ma Yesu ea I lunga o tau ulo. Wa vai te toa lele. O lea la sauni le soifuanga. E whauma o lona tala whasolpito. A o le whanaunga manamanaonga. Whaafe Yesu I loa whiawhe. Whaafe loa whiawhe. I loa inga. E ien whiauna o whalonga I le Levi aso. O SISDAC le tautinonga. A Yosua. Ma Yosua. Le no. O whea tau te au auna iai. A tau mana au auna I atua na au auna iai o tātou ta mai, ta lantu o le vaitawhe. Pule o tau au auna iai. Ai whea mailan tau tinonga. A o au. E lei whea mai Yosua au la wahinga. Na mua tau tino Yosua o ia. Aisha, e whalangolango iai, peo na tau al whilaunga. Te
teimi o sola e whanangolongo iai. Le ola o lona inga. Au, e manau Iesua e matua manino o lau whiwhiringa a whaia le muri lau a inga i le tua. Au, o e le tama. Fafe Iesu i lau a feafe. Maritala, teimi le tari suanga le paseka. Ma Iesu, pe telu ma yane, o e ta pena le paseka. E ai ei mauso. Fa mali fisili, a pe telu ma yane, Iesu fe te fina ngalo e saunia. Fa ma Iesu, tu se luka no sulua pe fitau ya. Fa ma Iesu, o le ai alua maua le tangata, o la e ave le vai o me ilo naunu. Muli le tangata na. Se yo ina o le fale, alu o le fale, e ulu fale e le tangata, o la e ave le vai o mea, fe sili le matai o le ainga. Ea, po fea, le a fea pia i maro. Whaftai le matai, a fe sili pe telu mai ane, fai mai, matai o fea le a fe, e a pia i maro. E fai mai le upartus paia, ua whasino le matai lo na lima le a fea o pitonunga. Nei loa le matai lea, ave le mele lei mo lo nani. Le ainga pele, au fai le tali suanga, au iai le na feafe. Pa ngā wa uma na sauni, a iai le tangata e lei tā pena lona loto. E lei tā penoina, le a feafe lona loto. Te malamalama le tala ia Utah. Ana manaonga i Sapatine. E le ngata o lo fale, au tono le a feafe o lo nato. Faafeiloaiga Iesu. Pui e o le vaenga muri o le feao. Au taunga ngai fole la. O le taua o na e faafeiloaiga Iesu. Taua Iesu i o tātou a feafe. Whaupa tolu sultasi. O na pupula i leo la ua mata. Wala i loia. A ua mau o ia na ia i la ua. Taua le nau le ia Iesu. Ea. Se le toi po ki sa ila vai. Fa mele u fau pa tor sulua. Ona la ftau tatala ile. Fa mai lau. Ele i mu e o taua. O ta loto i te tonu ia i taua. Aisha. Ina ua Faitala. Ai fa fonga le putau ne. Nga yule nganga le tua lo finanga ho mo tatula. Pe a fai o e fa no ina lo wa feafe. E fai Iesu mama lo i lo wa feafe. Aua e te tu lo Iesu alu lo. La nga wo il taime ngoto ile la. O taime talai lo wa feafe ya Iesu a fa ja fa le tonu taime o sola. La so te mnau e tau ia tira. Ta tala lo wa feafe. La ngoto le la. O le mnonga. Ta ua na ia Iesu i lo wa feafe. Ia tala e whapatala so e leu whinga aruanga. Te mnau te whia whapatala ina. O tina ama tama. Le tama matua ma le toi. Ma le tina o leika. Se Iesu la fale tu ese le me. Ele tu la tala te le ai. Le tala na whapatala ina e stasi. Ao te mi. Ua vamatama. Tina sa wanu tsavat vali. No toi foi mai le mai wale. Al te mi na rata mai sa vali. Ai te tina wa tu tenga te tu il faita. A tu il faita. Ai tala tu e fau le vai il tina. Poi le tenga talo fa. Ali. La se me te filinga lo ai. Wa tu mai ai. Ai fa mai tala le lina. Lo sau. Peo ia Iesu le luai. Whamatala le tina. O me umana te whaia. E whamatala jua. E whamai fisili. Se whamole mole. Po ia Iesu le luai.
Na toi alu leo le lia sau te maha wa umala na savalinga. Ina wa whai mai. Whamai whamatalanga. Wa sau te maha e whamatala i e lo matua po tina o le ainga. Whamatala tala. Ma whape atu. Ta maha. E ili tangata na sau whasini ma tu ili ta whale ma whasini mai. Po iai e sui lo ta ainga. Whamai lo ta maha. O le alau tali ai. Whaatula ta masa tauna e whai ai. Se o tāua tō anga le lotu. Tāua lafu sfulu ai. Tāua le misi me uma e whai o le lotu. Ai whamai mon mau. Ai whamai tina e toina. Ta maa. Wau whiu e whamatala ia me uma. Tasi fsili na fsili e tangata. Po iai e sui le luaina. Leo fia i le nei Sabbath. Whamantau ia Iesu i tono lau mauta mo tātou la. O ia Iesu i o tātou a whewhi o tātou lot. Tāua leo la ia Iesu. Whamai whamtalanga le whaupa tōru sfululua. O na laftau tala i ailea. E lei mua o tā loto. I tu tonu ia i tāua. I nau a whetalai o ia i tāua le ala. I nau a whamatala mai fo i o tusi i te tāua. Tāua na ia Iesu i tono o loa whiawhi. Sirisila, pui o le uo i teime o whiawhia. A tō ma teime o whaingatā. E iris teime i leo langa marisoi fuanga o tangata. A le lei solo lei, it's okay. Ai olon tupu whawalawe. Wa vatu o tau leila talata mai, o tau tū mamao. Whawhanga le whaupe whārima. O na talaina lea e ia o lātou loto. Le ia lātou la ngona i tusi. Tāua nau Iesu iei le ainga. E te talai o tātou loto. Amen. Whaupe whasulona. Ua whetalai e te whoi o ia ia te lātou whapea. Ua whapea o na tusia. E whapea whoi o na tatau ona. Ona ti ngāo Keriso. Whafonga. Mai Iesu, e te tau o na ti ngār Keriso, ma to e tūna ie wauti, i le astaro, e kalesia. E lei whaingo fia la wala na uia Iesu. Ai na matua tau kinoa, ma whamatala Iesu i lona uso. Ea, e te tau o na ti ngār Keriso. Whetauli Ioannes furu 5, o a wo tau pe a whaitu te whaia meo te whaiatua i a te o tau. Tau sinfia, o le wo, le manaumia, i le teimi o whiawhia, a toa ma teimi o whaingatā. Whaafonga, i le vaenga, whai o le whiau pole, slide mulmuli o le tātu wapo poinga, e pelo sul tolu, fui upa sul lua e or sul wha. O lea wa tinga ai Iesu i tua o le whai to o le ai. Ina ia whaapa ia ina ai e ia o le nuu. I lona lava tota. Amen. Tinga Iesu i tua o le ai. Ai sia, ina ia whaapa ia ina lana i kalesia. Whaapa ia i lona lava tota. Whamailo le whaupa sultolu. O le mea lea, ea, ina tātou o atua ia ia te ia. Amen. A whai wa ti ngā Iesu o na oe mau. O le manaonga tātou o atu ia te ia. I tua o le tongana wapi. O le ala wingo le mea. Tātou te leina lona ti ngā. O lona maliu. Nei a maliu ai, whamailea. Ma ia tātou o na sai. I le upu whai. Amen. Pei o lona whaiwhainga. E mana mia, whapei ona ono sai Iesu i ona tinga. E whapena le mana onga o le whiau le nei tae a. O le wō i teimi o whiawhia. A toa ma teimi o tinga. A whaina tinga. E suna ono sai. E peru e sulua na ono sai a tia le maa. Fata vai a tia le maa. Ma le santauru.
Whamai wa tuu foi o le oli o na loma. Aisia, ona o le wha o le tanga mo le wha nau te ngata. Whamai lo le whau pa surfa. A wā o le aiso tātu a ai tū mau i nei. A ua tātu sa ili i le atali. Le ainga pe leo le atua. E leo so tātu a aile nei. O le wha moe moenga le nā. O le wha moe moenga le nā. Le whai mai ai. Le au tū o le whiau. O le wha moe moe e ola. E le ngate li tūnga mau. E le ngate i meo le o langa le nei. A o le wha moe moenga. O le langi ma le ola e whawa. I le suafo Yesu. Amene. Lau whai al tātu tālu. Lo mantu te mai e uli langi. Wa mai ale ngā ruenga le wauna. Tui nantu le ngā ruenga mana alu wanganga. E whapena na momori a ai o whina ngalo. Mai a mantu tofu langona i li tāua. O lau fionga o e whetalai mo i mantau. Whatupu ina i pēa le fia. I teimi o fia ma teimi o solo lei. E o i taimi o ti ngā. I lunga iai mātou ma lau nuu. Tasi ma so Samoa o lo mwhaina whaafonga mai ma mātou whai tāpua inga Tasi. I lunga iai mātou o lo manuia. Ta mai ala i lo file mu. E fusia i mātou uma o lau i kale siao ao. Tasi ma so stangata sa ili lau fio. Nganti leo le mafutanga ma o Yesu Kiriso. O lo wanganga pa ia, tuli muri au loina i pe i mātou. Nei o atu i le whavavau lava. Amen.